Bebmecher a gaet ar vakañsoù skol e kinnig ti ar vro landerne daoulas ur greizen dudi e brezonek. Ar vugale digemeredeno o deus bet ar chans digwener pase da echui ar vakañsoù gant un abadenn kontadennoù a son erez pez ne oa ket c'hoar vezet abaoe pell. Pell zo ne oa ket bet ar vugale o sellout ouz un abadenn. Unan ouir gant un arzourez a oen plougoulm, son erez an ei, gant erez ie a danser ez ouspenn. O tirol da c'hoarzhin, c'horigan d'ar mintin, o lakad ez iliadenn tegin. Goude ar glav et teuion e or, buntet ar c'humor gant an avel for. Mankou d'ar kalz, vez ket kinniget ken. Mais c'est pas Andy Ben ou Sisu da tout gant ar famil ne relon ket ar vugale mont da zelut ouz abadennoù emose. Ar cinemaioù seret, enfin setu naze an digwez mat quoi. La pose varet vezen, allez, cui, matre. La pose varet vezen, allez, cui. Mais kedir va an awen echu i, men eran ket aga, gant et vo de c'hoaz. Evit an ar zourez eo pli jusqu'à o deskemmoù gwir gant ar vugale pell eus bet yen ar skrammoù. Gant an ar zour gwir ve respontet d'ar vugale a zo dirak, pa veze save goulennoù pe kinniget un diskant bihan gant a kui monse ar vugale ar c'hell eskem ganin a gober war prim a pa vezon e lavar an dramenag, me a gleo pez a lavaron hag e c'hell an respont. Skoaz gant ur skram, kaite bo lavar d'ar skram forz beta, ne vezo ket nitra. Ar raman e al lokoten. Beta peus skram, met ar semon e bal d'ar vi gant e zi martez. Bo, yo, deus. De mori warien, il la kontant d'ar feud bre, hopti, hag e den e bal. Brao eo ar son erez. Hag ar mergodennoù zo kent brao pe farsus, pe an da. Farsus. Mat. A pe ini eo an ini farsusa. A lapin. Aya. Mont da rabat? Matre. Ha ma kav, un tamm diez a oen plougoulm kana a c'hoari dirag ar vugale gant ur mask var e ginou, a lapin n'en eus ket ar gudenn-se avad. Dimi, kalzesoc'h, abaya, eve just. Ya.